Salut. Salut. Ça va? Ouais, je te dérange pas? Non, je m'attendais pas à te voir, c'est tout. Tu veux boire quelque chose? Non, merci, ça ira. Vas-y, installe-toi. Alors? Je crois qu'il faut qu'on parle. Ouais. Tu comprends pourquoi je veux rester à L.A.? Non. T'as oublié m'avoir promis qu'on s'installerait ici? Oui, on l'avait évoqué quand on était mariés. On a aussi évoqué le fait d'aller en Europe, d'installer une crédence ou un buffet, c'est comme ça que t'appelles ça. Installer derrière le canapé, on l'a jamais fait non plus. T'as refusé une résidence d'1 an ici. Oui, bah, ça me disait trop rien. Enfin, on avait une belle troupe, une belle vie. T'appelles ça une belle vie? C'est pas celle qui comprend pas, je parle pas de notre mariage. Je parle de notre vie à New York, de notre travail. J'ai jamais envisagé rien d'autre. C'était peut-être ça le problème, non? J'étais ta femme après tout. T'aurais pu penser à mon bonheur? Tu étais heureuse. Jusqu'à ce que là, d'un seul coup, tu décides que tu l'étais plus. Mon boulot est ici maintenant, ma famille est ici. Écoute, j'ai accepté de scolariser Henri ici parce que ton pilote est devenu une série, d'accord? Et moi, j'ai toujours cru qu'après, on allait retourner à New York. On n'avait jamais dit ça. On l'avait peut-être évoqué, mais rien n'était défini. Si, on l'a dit. Mais quand? Je sais pas, mais on l'a dit quand on s'est eu au téléphone, mais on l'a dit. Écoute, moi je me disais que si ma série marchait et que Henri se sentait bien, on aurait pu envisager de rester un peu. Mais excuse-moi de pas être dans ta tête. Mais t'es incapable d'imaginer d'autres désirs que les tiens, sauf si on te les impose. Bon, écoute, t'aurais voulu ne pas te marier avec moi, ne pas me rencontrer, ça j'ai compris. Mais c'est arrivé, je suis désolé. Et maintenant, tu me fais vivre un putain d'enfer, tu vois. Notre mariage était déjà un enfer pour moi. Sérieusement, un enfer? Et maintenant, tu vas infliger ça à Henri pour obtenir ce que tu veux. Mais non, c'est pas ce que je veux. Enfin si, c'est ce que je veux, mais c'est dans son intérêt. Ah, mais il serait peut-être temps d'en parler de son intérêt. Et tu sais quoi va te faire foutre? Non, toi va te faire foutre. Demande à Henri ou à n'importe qui d'autre, tu sauras qui veut rester. Pourquoi tu rejettes tes reproches sur Henri? Il m'a dit qu'il préférait rester ici. Mais parce qu'il te dit ce que tu veux entendre. Il m'a dit aussi que tu passais ta vie au téléphone, que tu jouais même pas avec lui. Oui, je passe ma vie au téléphone. Parce que je divorce à LA et que je gère une pièce à New York qui est en train de faire un flop parce que j'y suis pas, tu vois. Voilà pourquoi. Et c'était une putain d'opportunité. Mais tu te bats pour quelque chose que tu veux même pas. Mais t'agis tellement comme ton père. Ne me compare pas à mon père. Je t'ai pas comparé à lui, j'ai dit que tu agissais comme lui. Toi, t'es exactement comme ta mère, tu vois. Tu étouffes, Henri. Premièrement, j'adore ma mère, c'est une mère géniale, ok? Je fais que répéter ce que tu m'as dit. Deuxièmement, comment oses-tu me comparer à ma mère? Je suis comme mon père, pas comme ma mère. Tu l'es. Et t'es aussi comme mon père, tu vois. Et comme ma mère. En fait, t'as le défaut de tous ces gens réunis, tu vois. Et le soir, quand on était au lit tous les deux, et que je te regardais, eh ben je la voyais, tu vois, et tu me dégoûtais. Et toi, quand tu me touchais, ça m'a répugnée. Mais t'es dégueulasse, t'es bordélique, c'est toujours moi qui faisais le ménage. L'idée de coucher avec toi me donne envie de vomir. Mais tu seras jamais heureuse, ma pauvre, jamais, à LA ou ailleurs. Là, tu penses avoir trouvé le mec parfait, mon opposé. Mais un jour, tu vas te rebeller contre ce mec. Parce que t'as envie de tout décider. Mais tu veux pas décider vraiment, tout ce que tu veux, c'est te plaindre de ne rien décider. Quand je pense à celle que j'étais pendant notre mariage, je vois une étrangère. On n'était que des gamins. T'es redevenue celle que t'étais avant de me connaître, c'est pathétique. À l'époque, les gens me disaient que t'étais trop égoïste pour être un grand artiste. Et moi, je te défendais. Mais en fait, ils avaient raison. Mais regarde-toi, t'es redevenue nulle, t'es nulle. Tu m'as manipulé, espèce d'ordure. Tu veux te faire passer pour une victime par pure stratégie juridique? Eh ben très bien, vas-y. Mais sache que tu l'as voulu, cette vie, et d'un seul coup, t'en voulais plus. Tu t'es servi de moi pour quitter LA. Je ne me suis pas servi de toi. Si, tu t'es servi de moi. Et tu me l'as reproché en plus. Tu m'as toujours fait comprendre que j'étais un moins que rien. La vie avec toi, c'était sans joie, tu vois. C'est pour ça que t'es allé voir ailleurs? Et c'est pas que je suis allé voir ailleurs qui devrait te faire chier, mais le fait que je rigolais avec elle. Tu l'aimes. Non, je l'aime pas. Et toi, tu me détestais alors qu'elle, non. Toi, tu me détestais, t'as couché avec une autre. Mais ça faisait 1 an qu'on couchait pas ensemble, 1 an, je t'ai pas trompé. Si, moi j'appelle ça tromper. Putain, mais j'aurais pu faire tellement pire. J'étais un jeune metteur en scène, dans la vingtaine, parti de rien, qui fait la couverture de Times Out New York. J'avais envie de toutes les baiser, mais je l'ai pas fait, tu vois. Je l'ai pas fait parce que je t'aimais et que j'avais pas envie de te perdre. Mais j'étais jeune, tu vois, et ça non plus, j'avais pas envie de le perdre. Et toi, tu voulais tout de suite, et tu voulais te marier. J'avais même pas envie de me marier, putain.
Quand je pense à tous les trucs que j'ai pas fait à cause de toi. Mais merci, c'est tellement généreux de ta part. De rien. Et dire je vais devoir te fréquenter toute ma vie, putain. Mais t'es malade! T'es malade et tu vas gagner, t'inquiète pas. Tu plaisantes? Je voulais marier, j'avais déjà perdu. Tu ne m'as jamais aimé autant que moi je t'aimais. C'est quoi le rapport avec Ellie, là? Quoi? Mais t'es tellement absorbé par ton égoïsme que tu t'en rends même plus compte. Mais t'es vraiment qu'un connard! Tous les matins, je me réveille en espérant que tu sois morte, tu vois. Et si j'avais la certitude qu'Henri s'en remettrait, je prierais pour que tu te fasses écraser par une voiture, ou que tu tombes malade et que tu meurs. Putain. Je suis désolé. Excuse-moi. Moi aussi.